Национ телеуынынады комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Пелиты Сабина уе зӕр хорз цыбырӕй нӕ программӕйы. Иумӕ ма ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ фӕуыдзысты ацы куыстытӕ иууылдӕр. Хӕдзары сӕр ӕмбӕрзт уыдзӕнис профлистӕй, ӕмӕ профлист цы хуызӕн уыдзӕнис, уый дӕр бӕрӕг кодтам цӕрджытимӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕрмагонд регионалон программӕйы руаджы зилынц бирӕфатерон хӕдзӕрттӕм, цалцӕг кӕнынц цард ӕмӕ инженерон коммуникацитӕм. Бындурон цалцӕджы фиддонты бӕрц октябры сси 5,8%. Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты органты службӕйы кусджытӕ бӕрӕг кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Арфӕйы ныхӕстӕ ракодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Ӕртынӕм азты ӕрӕмбырд кодтой ирон фӕсивӕд, ирон лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ ӕмӕ сӕ арвыстой Мӕскуымӕ ахуырмӕ. Уым Луначарскийы номыл институт, театралон институт фесты ӕмӕ 35 азы байкодтой ирон театр. Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Ирон академион театрыл абон ӕххӕст кӕны 85 азы. Бирӕ азты дӕргъы театры сценӕмӕ цыдысты ӕмӕ цӕуынц ирон аивадӕн йӕ цард чи снывонд кодта, уыцы номдзыд артисттӕ. Сӕ ивгъуыд ӕмӕ сӕ фидӕнмӕ пълӕнтты тыххӕй радзурдзысты. Коронавирусӕй рынчынтыл Цӕгат Ирыстоны бафтыд ӕвдай адӕймаджы, ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 7964. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 1322 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны ис 598, ковидимӕ ӕвдайы реанимацийы фӕндзай иу адӕймаджы. Аппаратты фӕрцы улӕфынц дӕсӕй. Республикон клиникон рынчындоны ныртӕккӕ ис 659 адӕймаджы, коронавирус дзы ис 63-мӕ. Реанимацийы хайады фӕндзай авд рынчыны. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны та дыууын аст сывӕллоны ӕмӕ 14 хистӕр кары адӕймаджы. 22 сывӕллоны ӕмӕ 11 хистӕр кары адӕймагмӕ рабӕрӕг кодтой коронавирус. Рахизфарсы районы дзӕбӕхгӕнӕндоны ис дыууын ӕртӕ адӕймаджы. Тӕссаг низ дзы рабӕрӕг фондзмӕ. Хуссар Ирыстоны коронавирусӕй фӕрынчын ноджы 77 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй та ног низӕй фӕрынчын 1300 адӕймагӕй фылдӕр. Амард дыууын адӕймаджы, уый тыххӕй хъусын кӕны Хуссар Ирыстоны сӕйраг санитарон дохтыр Косты Маринӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, республикӕйы рынчындӕтты ис 215 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сентябрӕй фӕстӕмӕ ног низӕй фӕрынчын 1000 адӕймагӕй фылдӕр. 190 Цыппар дзы сдзӕбӕх сты. Хуссар Ирыстоны хицауад аразы ӕмбӕлгӕ мадзӕлттӕ, цӕмӕй низ ма апарахат уа. Ахуырадон, хиирхӕфсӕн ӕмӕ спортивон уагдӕтты куыст рӕстӕгмӕ ӕрлӕууынд 15 ноябрмӕ. Низимӕ тох кӕныны тыххӕй Хуссар Ирыстоны медицинон кусджытӕн ӕххуыс кӕнынц нӕ бӕстӕйы хъахъхъӕнынады министрады ӕфсӕддон дохтыртӕ. Цӕгат Ирыстон коронавирусы ныхмӕ тох кӕнынӕн райста дыууын ӕхсӕз милуан сомӕй фылдӕр. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ дихгонд ӕрцыдысты президенты уӕлӕмхасӕн фондӕй. Уый тыххӕй фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Годжысаты Тамерлан. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй амбулаторон хуызы йӕхи чи дзӕбӕх кӕны, уыцы рынчынтӕн хостӕ дӕтдзысты. Иумӕйагӕй республикӕйы хостӕ фаг кӕнынц ӕртӕ мӕйы онг. Медицинон уагдӕтты ис ӕппӕт хи хъахъхъӕнӕн фӕрӕзтӕ дӕр. Абоны онг республикӕйы рынчындӕттӕ кусынц пъланмӕ гӕсгӕ. Рынчынтӕн медицинон ӕххуыс кӕнынц афойнадыл. Уӕлдай уаргъ ӕвӕрд ис тагъд ӕххуысы кусджытыл, уыимӕ ма амбулаторон къабазыл дӕр. Уый фӕдыл къуылымпыдзинӕдтӕ куы фӕзыны, уӕд ӕвӕстиатӕй иуварсгонд ӕрцӕуынц. Эпидемиологон уавӕр кӕй февзӕрдӕр, уый тыххӕй фӕндон хаст ӕрцыд, цӕмӕй коронавирусы низӕй рынчынты ӕвӕрын райдайы буары венерологон диспансеры. Уыдзӕн дзы 360 бынаты. Уыцы рӕстӕгмӕ уал диспансер уыдзӕн ӕндӕр медицинон уагдоны. Цӕуынц дзы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Сӕйрагдӕр у, цӕмӕй дзы уа рынчынты дзӕбӕх кӕнынӕн ӕппӕт фадӕттӕ дӕр. Уӕрӕсейы пъӕлицӕйӕгты егъау къорды рад хӕссынц Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты органты службӕйы кусджытӕ дӕр. Сӕ профессионалон бӕрӕгбоны фӕдыл сын арфӕйы ныхӕстӕ ракодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, дӕсӕм ноябрь ӕрмӕст бӕрӕгбон нӕу. Ацы бон хъуамӕ мах закъон ӕмӕ барад цы офицертӕ ӕмӕ хуымӕтӕг кусджытӕ хъахъхъӕнынц, уыдонӕн уӕлдай кад скӕнӕм. Ацы бон ма ӕрымысӕм мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕй йӕ хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ чи фӕмард, уыдоны. Сӕ нӕмттӕ ӕнустӕм баззадысты Ирыстоны историйы ӕмӕ кӕй цард бахъахъхъӕдтой, уыцы ӕмбӕстӕгты зӕрдӕты. Уӕлдай бузныг барадхъахъхъӕнӕг органты ветерантӕн. Сӕ кусӕг балц милиционерӕй чи райдыдта ӕмӕ абон сӕ фӕлтӕрддзинад кӕстӕртӕн чи не вгъау кӕны, уыдонӕн. Уӕ зын куысты ут алкӕддӕр ӕнтыстджын, хӕдзарыл уӕ бинонтӕ хъӕлдзӕгӕй куыд ӕмбӕлой, республикӕйы ӕхсӕнадон барад та алкӕддӕр хъахъхъӕд куыд уа, банысан кодта Битарты Вячеслав йӕ арфӕйы фыстӕджы. Бӕрӕгбоны агъоммӕ цӕгатирыстойнаг полицейӕгтӕ бацархайдтой сӕрмагонд акци. Социалон хызӕджы равӕрдтой видеороликтӕ. Уым Мӕздӕджы районы барадхъахъхъӕнджытӕ ӕвдисынц, спортмӕ ӕмхиц уӕвын куыд ахсджиаг у, уый. Мидхъуыддӕгты министрады кусгӕйӕ фидар уӕвын хъӕуы канд удыхъӕдӕй нӕ, фӕлӕ ма буарӕй дӕр. Службӕгӕнджытӕ ацӕуынц медицинон къамис. Специалисттӕ сын ӕркӕсынц сӕ физикон цӕттӕдзинадмӕ. Кусынмӕ райсынц, фӕлварӕнты сӕрты чи ахизы, ӕрмӕст уыдоны. Дзаумӕттӕ кӕм ивынц, уыцы челленджы бацархайдтой ӕндӕр регионты минӕвӕрттӕ дӕр. Ӕнӕниз цардыуаджы марафон дарддӕр парахат кӕны интернеты тыгъдады. Уӕ зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм мидхъуыддӕгты министрады кусӕджы бон. Раздӕр бӕрӕг кодтой куыд милицӕйы бон, афтӕ. Снысан ӕй кодтой 1918 азы дӕсӕм ноябры. Дзӕуджыхъӕуы 39-аздзыд цӕрӕджы ӕрцахстой горӕты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕй давгӕ кӕй кодта, уый тыххӕй. Азымджынӕй кӕнынц, ӕртӕ фатермӕ кӕй бабырыд ӕмӕ сӕ кӕй рафистӕг кодта, уый тыххӕй. Радон хатт йӕ давды фӕдыл бахъаст кодта хӕдзары хицӕуттӕй иу. Сылгоймаг куыд радзырдта, афтӕмӕй цалынмӕ уый фатеры нӕ уыд, уӕдмӕ ӕнӕзонгӕ адӕймаг рудзынгӕй бахызт ӕмӕ дзаумӕттӕ адавта. Ахӕм хъӕзтытӕ ма барадхъахъхъӕнджытӕм бахастой горӕты дыууӕ цӕрӕджы. Закъонхалӕг давынвӕнд куы скодта, уӕд уыцы рӕстӕг цӕрджытӕ хӕдзары уыдысты, ӕмӕ давӕг фӕтарст. Слестгӕнджытӕ афтӕмӕй нӕлгоймагӕн ссардтой йе нгуылдзты фӕдтӕ. Сӕрмагонд базӕйӕ сӕ куы рауагътой, уӕд рабӕрӕг, давӕг раздӕр тӕрхонгонд кӕй уыд, уый. Полицейӕгтӕ йӕ фӕд-фӕд рацыдысты ӕмӕ йӕ ӕрцахстой. Закъонхалӕг йӕ аххосыл басаст. Йӕхӕдӕг куыд радзырдта, афтӕмӕй давынмӕ цыди нозтджынӕй. Йӕхи цы мулк бакодта, уый барадхъахъхъӕнджытӕ фӕстӕмӕ байстой. Йӕ ныхмӕ та байгом кодтой уголовон хъуыддаг Уголовон кодексы 158 уацы ӕртыккӕгӕм пунктмӕ гӕсгӕ. Цӕгат Ирыстоны бындурон цалцӕджы фиддонты бӕрц октябры сси 58%, уый раздӕры бӕрӕггӕнӕнтимӕ абаргӕйӕ у зынгӕ фылдӕр. Сӕрмагонд регионалон программӕйы руаджы зилынц бирӕфатерон хӕдзӕртты цартӕ ӕмӕ инженерон коммуникацитӕ. Ацы аз бантыст 11 хӕдзары снывыл кӕнын, дон фараст ма сцалцӕг кӕндзысты ацы азы кӕронмӕ. Куыд цӕуынц куыстытӕ, уый федта нӕ уацхӕссӕг Хъуарцауты Алинӕ, бӕлвырддӕр йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Дзусы фырты номыл уынджы дыууын дыууын хӕдзарыл 30 азӕй фылдӕр цӕуы. Уӕдӕй абонмӕ бӕстонӕй цалцӕггонд нӕ уыд. Цӕрджытӕ хи хъарутӕй хӕдзары сӕр цалдӕр хатты снывыл кодтой, фӕлӕ уӕддӕр уыд бындуронӕй базилинаг. Цар тагъдимӕ уыди ивинаг. Массаж горӕты администраци ӕмӕ министерствойы фӕрцы акт нын скодтой ӕмӕ нӕ хӕдзары сӕр нын ивынц. Мӕ стыр бузныг стӕм. Хӕдзары сӕр ивын райдыдтой капиталон цалцӕджы регионалон программӕйы руаджы. Куыстытӕм бавнӕлдтой ӕртӕ къуырийы размӕ. Ныридӕгӕн сын бантыст сӕрмагонд парапет бетонӕй скӕнын, цӕмӕй йын зӕххӕнкъуыстӕй дӕр тас ма уа. Ног цар уыдзӕн сатыры хуызы. Ныр уал ӕвӕрынц хъӕдӕрмӕгӕй конструкцитӕ. Балкъонты сӕртӕ дӕр ӕрӕхгӕндзысты, цӕмӕй сӕ уарынтӕ ма хъыгдарой. Ацы хӕдзары сӕр ивӕм стропильный крышӕйӕ. Ӕртӕккӕ мӕнӕ хъӕдырмӕг кӕй сӕвӕрдтой, уый у хӕдзарӕн йе рдӕгӕй фылдӕр. Баззади ма дзы аразинаг иу подъезд, ӕмӕ иу мӕймӕ иу мӕймӕ ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ фӕуыдзысты ацы куыстытӕ иууылдӕр. Хӕдзары сӕр ӕмбӕрзт уыдзӕнис профлистӕй, ӕмӕ профлист цы хуызӕн уыдзӕнис, уый дӕр бӕрӕг кодтам цӕрджытимӕ. Ӕдӕппӕтӕй ацы аз бындурон цалцӕджы программӕйы фӕлгӕты сног кодтой 11 бирӕфатерон хӕдзары. Арӕзтадон куыстытӕ райдыдтой фарон. Раивтой дзы цар, сног кодтой коммуникацитӕ. Архитектурон ӕмӕ историон объекттӕм чи хауы, уыцы хӕдзӕрттӕн се ддаг бакастмӕ дӕр базылдысты. Зӕгъӕм, Миллеры уынгыл бирӕфатерон хӕдзӕрттӕ. Октябры бындурон цалцӕгӕн ӕмбырдгонд фӕрӕзтӕ систы 58%. Уый раздӕримӕ абаргӕйӕ у зынгӕ фылдӕр. 2010 азы 23 процентӕй уӕлдӕр нӕ уыдысты. Муниципалон скондты хсӕн фыццаг бынат ахсы Мӕздӕджы район. Фиддонты бӕрц дзы 80 процентӕй къаддӕр нӕ вӕййы. Основным источником реализации данной программы являются финансовые средства собственников жилых помещений, аккумулируемые на счете регионального оператора, ну и, соответственно, софинансирование со средств республиканского и местных бюджетов. Что касается уровня собираемости взносов, то до определенного момента этот уровень у нас был крайне низкий, в связи с чем принимались определенные меры. Цӕмӕй бирӕфатерон хӕдзар бындурон цалцӕджы хыгъдмӕ бахауа, ууыл ахады хӕдзары техникон уавӕр, стӕй фиддонты бӕрц дӕр. Гӕнӕн ис ӕмӕ куыстытӕ фӕткӕй раздӕр баххӕст кӕной, уӕд хъуамӕ фиддонтӕ 80 процентӕй къаддӕр ма уой. Ацы аз программӕйы руаджы сцалцӕг кӕндзысты 29 хӕдзары, ӕхсӕз дзы сты Мӕздӕджы районы, иннӕтӕ та Дзӕуджыхъӕуы. В отношении этих домов проведены электронные аукционы на определение подрядной организации, которые непосредственно будут осуществлять капремонт. И значит, данные организации уже приступили к работам. Приоритет вообще в целом комплексный капремонт, но поскольку собираемость взносов у нас не на таком уровне, чтобы мы могли себе позволить комплексный капремонт, у нас осуществляется по необходимости, то есть крыша, протечка крыш – это самое основное. Потом инженерка. Это инженерные системы многоквартирного дома. Ацы аз программӕмӕ цы хӕдзӕрттӕ бахаудысты, уым цалцӕггӕнӕн куыстытӕ фӕуыдзысты 2009 азы кӕронмӕ, кӕнӕ иннӕ азы райдианы. Хуасдзауты Алинӕ, Хъӕбӕлоты Диана, ахӕм хабӕрттӕ. Чысыл ӕмӕ астӕуккаг къӕпхӕны куыстуӕттӕн льготон кредиттӕ райсынӕн лӕвӕрд ӕрцыд 110 милуан сомӕй фылдӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодтой республикӕйы экономикон райрӕзты министрадӕй. 2009 азы баххуыс кодтой 80 амалхъом адӕймагӕн. Райсӕн ис цалдӕр хуызы кредит. Хъӕууон хӕдзарады куыстуӕттӕн дӕттынц 5 милуан сомы, базарадон секторы куыстуӕттӕн 2 милуан сомы. Кусджытӕн мызд бафидыны тыххӕй кредит дӕттынц 500 000 сомы бӕрц 6 мӕймӕ. Зилдухады кредит дӕттынц 1,25 милуан сомы. Кредиты ӕмхӕццӕ хуыз, зӕгъгӕ, арӕзт у дыууӕ хайы. Фыццаг уал ӕнӕ процентӕй ӕфстау раттынц 500 000 сомы бӕрц кусджытӕн мызд бафидыны охыл 6 мӕймӕ. Уыимӕ ӕнӕмӕнг хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуа дыууӕ куысты бынаты. Ацы домӕн ӕххӕстгонд куы уа, уӕд гӕнӕн уыдзӕн дыккаг хаймӕ рахизын, 1 милуан сомы райсын, афӕдзмӕ 2 процентмӕ бӕрц. Ацы кредит исӕн ис ӕрмӕст хъыгдард баййафӕг куыстуӕттӕн нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕртӕн дӕр. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ коронавирусы рӕстӕг куыстуӕттӕн кредиттӕ иумӕйаг нымадӕй радтой 24 милуан сомӕй фылдӕр. Преимущество этого места молодой Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Ирон академион театрыл абон ӕххӕст кӕны 85 азы, 1935 азы 10 ноябры фыццаг хатт йе мбӕрзӕн байгом кодта. Уӕд бындурӕвӕрд ӕрцыд театр абон сӕрыстыр кӕмӕй у, уыцы хуыздӕр традицитӕн ӕмӕ сӕ уӕдӕй нырмӕ артистты фӕлтӕртӕ ӕххӕст кӕнынц ӕнувыдӕй. Бирӕ азты дӕргъы театры сценӕмӕ амонды ӕнкъарӕнтимӕ цыдысты ирон аивадӕн йӕ цард чи снывонд кодта, уыцы номдзыд артисттӕ. Театры размӕ цы егъау хӕсты лӕууы, уыдон хорз ӕххӕст кӕнынц йӕ нырыккон фӕлтӕр дӕр. Бӕлвырддӕр ирон театры ивгъуыд ӕмӕ фидӕнмӕ пъланты тыххӕй радзурдзӕн Дзӕдзойты Фатимӕ. Цас ӕмӕ цас уарзӕгой зӕрдӕты ахъардтой ацы рӕсугъд ныхӕстӕ. Пашайы фӕндон у театры репертуары фидауц. Театрдзаутӕ йӕ бауарзтой ӕмӕ йын бирӕ азты дӕргъы кӕнынц стыр аргъ. Сӕйраг ролтӕй иу дзы ахъазыд Хъӕрджынты Варвара. Ныр дӕр ма артисттӕн дӕнцӕг у, Варя Мысырханы сурӕт куыд раргом кодта, уый. Сӕ лӕхъхъ цагъта, сӕ усы рагъдардта, сӕ чындзӕхи надта. Паша ӕмӕ Ӕхсарбеджы уарзон фӕлгонцтӕ абон равдисын фӕнды театры ӕрыгон артистты. Спектаклы вӕрынц ӕртыккаг хатт. Уый куы зонис, дӕ зӕрдӕ уый фендӕй куыд ныссагъӕд кӕны, афтӕ. Мӕнӕн сахат нӕ ныккӕны, фӕлӕ къам зӕгъгӕ, ӕмӕ мӕ цӕст Ирон театры 85-ӕм гуырӕнбонмӕ алы режиссеры дӕр фӕнды адӕмы уарзондӕр спектакль ногӕй сӕвӕрын. Ӕрыгон артисттимӕ йыл кусы, йӕхӕдӕг дзы сӕйраг фӕлгонцтӕй иу чи раргом кодта, уыцы актер, ныры режиссер ӕмӕ нӕ республикӕйы адӕмон артист Цӕриаты Валерий. Фӕндыдис, цӕмӕй театры репертуар уа ӕнӕмӕлгӕ пьесӕ Пашайы фӕндон. Туаты Давиды пьесӕ. Фыццагӕй чи ахъазыди, уыдон зындгонд сты нӕ республикӕйы дӕр уый Балаты Валодя, Ӕхсарбеджы ролы, Хъӕрджынты Варвара, Икъаты Серафим, афтӕ дарддӕр. Уыцы спектакль ӕвӕрд ӕрцыдис фӕндзайӕм азты. Ӕмӕ йӕ уӕддӕр бирӕ уарзтой адӕм. Дыккаг хатт та нӕуӕдзӕм азты ӕвӕрд ӕрцыди, уӕд дзы мӕхӕдӕг Ӕхсарбегы ролы хъазыдтӕн. Ӕртӕм ӕртыккаг хаттӕм раздӕхтыстӕм мах. Аивадон традицитӕн бындур сӕвӕрдтой ӕмӕ сӕ азӕй-азмӕ хъӕздыгдӕр кодтой ирон аивадӕн йӕ цард чи снывонд кодта, уыцы номдзыд артисттӕ Таутиаты Соломан, Тӕбӕхсӕуты Бало, Хъӕрджынты Варя, Икъаты Серафин, Баллаты Валодя, Саламты Къола, Уататы Бибо, Бирӕгъты Къоста, Годжысаты Исахъ ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Уыдон сӕ цард ӕххӕстӕй радтой райгуырӕн бӕстӕйы кадӕн. Джена нӕ, фӕлӕ Джена бамбӕрстай, Джена! Цал хатты дын загътон, хъӕбӕрӕй дӕр мӕм дзур, зӕгъгӕ! О, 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 Дженайӕн мын ӕгӕр фӕлмӕн уыдтӕ. Ирон театры артисттӕ сценӕйыл бирӕ сурӕттӕ раргом кодтой, трагеди, драма ӕмӕ комедийы дӕр. Уынын ма дӕ фӕстаг хатт. Уыдис мӕ райгуырд саулгъыст мӕнӕн. Солауей ой ӕрыгон у. Ӕрыгон чызг кафгӕ заргӕ разӕй дӕхӕдӕг не мбарс хӕлидзых. Нырыккон артисттӕй бирӕтӕ сӕрыстыр сты, театрӕн бындур чи сӕвӕрдта ӕмӕ йын ном чи скодта, уыдонимӕ зонгӕ кӕй сты ӕмӕ сӕ фӕлтӕрддзинад ӕмӕ курдиатӕй хайджын кӕй фесты, уымӕй. Хистӕр амонджын хонын, театры бындур чи сӕвӕрдта, уыдоны кӕй ӕрыййӕфтон ӕмӕ семӕ сценӕйыл кӕй къахдзӕфтӕ кодтон, Уый тыххӕй мӕхи амонджын хонын. Стыр фӕлтӕр уыди, тынг курдиатджын фӕлтӕр уыдысты. Хъыгагӕн, царды йӕхиуӕттӕ кӕнӕм ацыдысты, фӕлӕ нӕм ныртӕккӕ цы коллектив ис, уыдон дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ къаддӕр курдиат сӕм нӕй. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй нӕ размӕ фӕлтӕр цы бӕрзӕндтӕм схызт, ёй дӕлдӕр куыннӕ ӕруадзой, ёй мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Театры размӕ цы егъау хӕстӕ лӕууы, уыдон хорз ӕххӕст кӕнынц йӕ нырыккон артисттӕ дӕр. Се сфӕлдыстадон биографи у ирд ӕмӕ хъӕздыг. Аивадӕн ис йӕхи миниуӕг, хуыздӕрӕй хуыздӕр кӕнын. Ӕмӕ уыцы хорзӕн та кӕрон нӕй, стыр курдиаты фӕрцы нӕ ирон аивад хъӕздыгдӕр кӕнынц. О, дуне рафӕлдӕхт, ӕмӕ мӕныл у! Айрох кодта фыдӕхты дуартӕ. Стай фондз азы размӕ, дӕсӕм ноябры, йӕ дуӕрттӕ фыццаг хатт байгом кодта Цӕгат Ирыстоны паддзахадон драмон театр. Уый аивадуарзджытӕн ссис стыр бӕрӕгбон. Уӕд бындур ӕвӕрд ӕрцыд театр абон сӕрыстыр кӕмӕй у, уыцы хуыздӕр традицитӕн ӕмӕ сӕ уӕдӕй нырмӕ артисттӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ ӕххӕст кӕнынц ӕнувыдӕй. Фыццаг профессионалон студийы уыдысты ГИТИС-ӕй. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ цы адӕм цы бындур сӕвӕрдтой, уыцы бындур, уыцы бындурыл мах кусӕм ӕмӕ арӕх, куыд фӕзӕгъынц, архайдзыстӕм, цӕмӕй уыдон куыд куыстой, уыдон куыд зӕрдӕвӕндонӕй куыстой, афтӕ мах дӕр кусдзыстӕм. Ӕм уыдис фыццаг спектакль «Платон Кречет», Сӕвӕрдта йӕ Елена Григорьевна Маркова. Еу спектаклимӕ ссыдысты. Ирон драматургийӕ та уыдысты Елбыздыхъойы дыууӕ хойы. Стыр истори нӕ театрӕн. 100 азы ныл нӕма цӕуы, 100 ныл нӕма цӕуы, фӕлӕ ноддӕр стыр истори. Ирон театр у аивады артдзӕст, рухс тауыны фӕрӕз. Йӕ равзӕрдмӕ бӕллыдысты ирон адӕмы интеллигенцийы минӕвӕрттӕ Хетӕгкаты Къоста, Брытъиаты Елбыздыхъо ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ныфс ис, ирон театр фидӕны дӕр ӕнтыстджын, кадджын ӕмӕ адӕмуарзон кӕй уыдзӕн. Дзадзойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.